Ah, c'è l'inguità di Gigi che gasson purane gorme? D'ora grelle che ci ha nato per le gassi idea di cucchiti purane, eh? C'è l'ucio al tihè, gasson purane gorme che andam poi iar? Perché a halma c'è parla, è sovigliata che vivi, che padevi, alle gorme le tivi e mai sov, alle bambi, alle! C'è l'ucio al tihè? C'è l'ucio al tihè? Or, ieri a buon dalle E se ne le tome O, c'è il teore E se, dia che passa Bu, ca è, dia ca è, ieri a dia E mi gelo a buon, e se mi pare di daltavu Danja, danja, bella, e ora E se, danja, fede, danja, mai Or, e ai mai, danja, danja Oh, e ai e a c'è? E ai, E ai a c'è, e ai, Grazie a tutti